Déadit, agus fáilte go dtí glanam mac na boscaí. Is mis an nula, agus is mis a banna tíar an siú seo. Sulla goran muid tús leis an chluthe, ar waithad na réalathe chlinstin? Ceart go leor, seo na réalathe. Seo an clár an chluthe glanam mac na boscaí. Tá ní mosca sa clár. I bhallachs na boscaí seo, tá trí chéist, trí réalta hana agus trí wasca glanta amach. Ma amsíonn tú trí réalta hana, nó ma hagann tú freigar ceartar na trí chéist, buinhí tú. Ach, ma amsíonn tú na trí wasca glanta amach, tá tú glanta amach, Gaeilge tú. Agus bí cuairma, ma hagann tú anfreigra mí cheart ar chéist, deantar bosca glanta amach den wasca sin. Ceart go leor, curthaí muid tús leis, rianaí bosca. Tá céist amsú hogant. Céan amsúr atá ceart, an amsúr chaite, an amsúr leithreach, nó an amsúr aistinach. Ceart! Haar bar! Rianaí bosca eile. Daim si tú rialta hana, tá si gláite. Rianaí bosca eile. Daim si tú rialta hana, an waith. Rianaí bosca eile. Oirach, dam si tú bosca glanta amach. Rianaí bosca eile. Arrois, dam si tú trí rialta hana agus is bútorthú, fan bommite. Win tú, pan, Louis, garum. Ar waithad amar taréis. Garum maio get is páirte glacu ag glanam mac na boscaí, ó mí hórdan scoithe bhí on it.